Ram. Pakita boss. Si Boss Carepa oh. With Jai Jai. So mahanap kitang food trip, tara. Naubos tulos boss, subalot mo na escallop. Tapos may dried pusit. Bata yun dinayo midigdi. Hanap kitang iba. Uni yung karamutan oh. Eugene oh. O ni boss oh, inasal, pares. So, inungit na. Ay. Solve. Kaon boss, kaon kita mga boss. Dapat iba nini sa mga only rice oh. Grabe. Panagur maluto tama na ng tig. Paano mas ibaling ah? Kaon. Wala to pati oh. Paano? Isus. Dawa panuno ng imot. Iungit pa. Ano naman aki ito? Oh. Boss Repa oh. Picture manda kami oh. Eh, may brief ka din na kasya sa XXXL. Iba. Ang brief ni Repa XXXL. Oh. Kaon. Mga breads, iba-ibang klaseng breads. Imported cakes. Imported bakes daw ito, mga bossing breads. Si boss. Shout out boss, anong paninda mo? Barbecue. Barbecue. Barbecue oh. BBQ. BBQ. Nasal, gusto mo inasal? Inasal. Only rice, inay. Only rice kayo to. 99 pesos lang, boss. Gusto ko talaga ito naaasuhan eh. Ano? Food trip. Gusto ko ito mga naaasuhan. Food trip, boss, oh. Dito sa Legazpi, akong pinakadakula, pero may nag-abot. Oh. Mas dakula palan, boss. Repa. Wala pang ano. Dakula pang Puso. XXXL. Oh, bitis pa sana. Halabao ng bitis. Halabao. Oh, yan na guys, oh. Food trip na guys, oh. Barbecue, tahong. So, inasal, buda, pares. Nasa puro kami, boss. Food trip. Hey, boss. Okay. Uy, kami natin ko na yan. Idol ba ko? Opo, solid followers mo ba ako? Yay! Sisi pangalan mo? John Paul Aguilar po. John Paul Aguilar, oh. Solid followers po. Hello po. Siyempre, pagkatapos magkaon, dahil paglingawan ng Hans, fresh and natural, always delicious. Yun, oh. Dalandan and lemon boss, oh. Sarap nun. And uni, so barkada ko. Hello! Hi na. Hi! What's your name? Hello! Say hello, vlog! Hello! Yun, oh. Pag nauhaw, ah, dito lang po sa Hans. Ito yun, no? Freshly made for you. Mga bossing, ito pa, oh. FX Fresh na fruit shake and syempre may mango graham bossing. Plus, yung kanilang pinagmamalaking shawarma. Yun, no? Ang bilis maubos, bossing, oh. Isang malaking nandyan kanina, pero yun na lang. Try nyo to, promise, masarap to. Nasa puro lang, bossing.